тӀаьхьа хӀоьттина, со жима чохь вогӀурало ма, дӀай-сай уьдуш кӀадалой, гӀеллой, сацахьа куьг лацахь бохуш, дӀай-сай уьдуш кӀадалой, гӀеллой, сацахьа куьг лацахь бохуш. Мохь тухе ас доггахало ма, маршалла цуьнга дӀахӀоттуш, и бердаш, басенаш, боьранаш, йикира со герга воьхуш, и бердаш, басенаш, боьранаш, йикира со герга воьхуш. Со вижош цхьа илли олуш, шен дай куьг са коьртаха хьоькхуш, къайлаха йоьлхура иза, хӀун бала хилла те цуьнга? Къайлаха йоьлхура иза, хӀун бала хилла те цуьнга? Цхьа тоьла яра са хӀоккхехь, и тоьла бух боцуш яй са. Са баба яра цу тоьли чохь, са баби мукъам дӀатийна. Са баба яра цу тоьли чохь, са баби мукъам дӀатийна. Цхьа зама яра са зама, дуьненан гӀайгӀа са йоцуш, цу заманан тача дӀадай са, цуьнан лар карор яц леха. Цу заманан тача дӀадай са, цуьнан лар карор яц леха. Цуьнан лар карор яц леха. Традиции четко определяют поведение человека в обществе, в собственном доме, в общении с родственниками и незнакомыми людьми. Главным мерилом всех дел и поступков, которые совершает человек, стремящийся быть благородным, является его нравственность. В нашей программе мы попытались восстановить события прошлого, а также отразить нашу действительность. Старость похожа на детство. Человек, старея, становится слабым и чувствительным. Отношение к престарелым должно быть особенным. Уже сотни лет чеченцы придерживаются этого правила. Каждый мусульманин должен по-доброму, с уважением относиться к пожилым людям. Аллах возложил на него строгие обязательства в этом. Ко всем людям преклонного возраста мусульманин обязан проявлять тактичность и по мере возможности помогать им. Во все времена на старейшин возлагалось решение важнейших вопросов. Люди старшего поколения, как правило, являются носителями традиционных норм, ценностей. Они – живой пример того, как должны вести себя истинные чеченцы. Своим отношением к ним люди отражают отношение к самим себе. Хьан вогӀуш, хьуна юьхь тӀера, юьхь-сибат къаьсташ воккха стаг вуй, цунна хьалхо тӀехвала бакъо яц, жима стаг. Цуьнан некъ ца хадош саца веза и тӀехваллалц. Ткъа воккхачу стага цунна гӀиллакх ган а гина, оцу стагана Дела реза хуьлда хьуна, баркалла эр ду. Цо и ца алахь, алахь, жимачо шен гӀиллакх дӀалело деза. Баккхийчу нахаца долу лаца дезаш долу, лело деза гӀиллакх, тӀехволуш хилчи, уллехь хилчи, тӀевеачи хьалагӀаттар, цуьнан некъ ца хадабар. Шех а ша зима, цул а зима шен вай дай олуш долу хӀума ду, и баккхий нах уьш бу. Зуда хилчи, стаг хилчи, и цунах бен яц, баккхий нах баккхий нах бу. Царна шен далуш долу накъосталла цара де ца баьхчи, шегахьа долу, мел долу, царна аьтту хир болу хӀума леладар, иза гӀиллакх и ду. В семьях вайнахов детей с малых лет учат доверять старшим и уважать их. Сохраняется это и сейчас. Если человек идёт со старшим по возрасту, он должен идти справа и немного позади. Нужно пропускать старших впереди себя. При разговоре нужно давать им слово первым и слушать их внимательно и с почтением. Ведь у них за плечами огромный жизненный опыт. Поступками, а не словами заслужили они своё положение в обществе. Воккхачуьнца болу лерам Ӏаламат чӀогӀа хилла вай хьалха заманахь дуьйна. Вай уггаре а коьрта гӀиллакх цхьаъ ду воккханиг ларар, хӀунда аьлча воккханиг вай жимачул хьалха дуьнен чу а ваьлла, хӀара дуьне а девзина цунна, Дела хилар а девзина цунна. Оцу жимачул хьалха Далла дуьхьал хӀотта везаш ву иза. Юха оцу жимачу стагал гӀийла а ву иза, шераш дӀадолуш. Цундела дуккха а хаарш ду цунна. Цхьа ха дӀаяьлларца саг тӀаьхьакхиа йиш йоцуш хӀуманаш ду дуьнен чохь. Цундела хилла оцу баккхийчаьрга ладугӀуш, цаьргара зеделларг хьаоьцуш хьалха заманахь. У старейшин знания, накопленные на протяжении многих лет. По этике нашего народа правильным всегда будет ставить впереди старших. Это не только выказывание хороших манер с вашей стороны, но и ваша мудрость, которая в дальнейшем отразится на ваших делах. Сир дика йойла. Далла везийла шу, дукха дехийла. Шу хьенан ду бераш, шу ма хаза вовшахкхеттара? Тхо оцу лекхара Ӏабдул-Хьасанан бераш дара. Ду. Дала дукха дахадойла шу. Дикачу нехан а ду, дика бераш а ду, хаза гӀиллакхаш а ду. Дала дукха дахадойла шу. Охьаховша тӀаккха, охьаховша. Ша лаа лелайо? Со Идрис ӀалигӀар, хаьий шуна мичахь бу, уьш болчу ваха везаш хӀунда? Хаьий мичахь шу. ХӀокху сан жимах волуш шу дӀакхетар, дӀакхетавелла? Хьан волахь дӀакхетаве со цига, Дела реза хуйла шуна. Охьаховшал тӀаккха шу, охьаховшал. В чеченской традиционной культуре всегда молодое поколение проявляет этикет вежливости, уважения во всём старшему поколению. У чеченцев их называют къаной. Къаной всегда были уважаемы и почитаемы в чеченском обществе, всегда прислушивались их мнению. Къаной — это люди, имеющие жизненный опыт и авторитет в обществе, и, безусловно, ихние пожелания, ихние замечания и ихние действия в обществе всегда принимались во внимание к исполнению и уважительно относились к мехкал, куда и входили къаной, совет старейшин. Для молодого человека старики имеют все привилегии. В частности, он должен был быть готовым выслушать любое замечание от старшего, принять его к сведению, извиниться перед ним и поблагодарить его. Всяческие пререкания со старшими считаются, согласно традиционному этикету, признаками дурного воспитания. Не вставать при появлении стариков или же сесть без их настойчивого приглашения расценивалось и расценивается как большой недостаток в воспитании. Обязательно необходимо повернуться к старцу лицом и поздороваться, спросить о состоянии здоровья, выслушать его и узнать, не требуется ли ему ваша помощь. Вай дай-наной хьаддедда лелла, цхьаволчеран дай бац, я наной боцуш берш бу. Цундела царна дӀадала ца кхиъна вай хьекъал. Амма гӀиллакх. ТӀаьхьа гӀерташ волу жима стаг вуй, цунна Ӏама меттиг ю, хатта меттиг ю. Накопление опыта и передача его следующим поколениям. Знатоки национального фольклора и хранители исторического знания. По сути, старики — наше самое ценное достояние. Каждая морщинка на лицах бабушек и дедушек — след их переживаний, перенесённых бед, тяжёлых испытаний и слёз. Дала дезийла, Дала дезийла, Дала. Цхьа хӀума а дац, цхьа хӀума а дац. Вана хьо ван хьениг ву? Со Бачи-Юьртара Алсан ТӀахӀир воӀ Махьмад ву. Вай ТӀахӀир воӀ Махьмад ву хьо. Вай хӀинца дагаве. Хьан хӀусамехь а хилла, еза цӀе ю, дикачу ден кӀант ву, Дела реза хуьлда. Иштта гӀиллакхе ца хилча, хьуна эхь дара-кх. Вуьшта ас цхьа хӀума ма эр дара хьуна, накъосташ бехк ца биллича. Вайн дай хьалха дуьйна гӀиллакх муха хилла аьлча, воккханиг тӀехволуш, дегӀ нисдеш Махьмад санна хьалагӀоттуш Ӏедал хилла вайн, гӀиллакх хилла вайн, цундела иштта. ХӀара цхьаъ а ша волчохь меттах а хьайна Ӏад Ӏуьйш вайра суна шолгӀаниг, ах меттах а хьайна Ӏад Ӏийра, ткъа иштта вайн ца хилла хилар, и шуьга иштта дӀа а лиъна боху ас. Иштта аша лардича, иза хаза гӀиллакх ду, нохчийн Ӏедалехь догӀуш ду иза. Мегар дуй, кӀентий? ХӀумма а дац, иза хуьлуш хуьлу. Шен ледарлонна къера хилар дика хӀума ду. Аша и лардича, и хаза гӀиллакх ду шуна вайн дай. Мегар дуй? Цхьа хӀума а дац, Дала сий массеран а дойла вайн, Дала аьтту бойла шу марша Ӏойла. ДӀанехьа волу со. Дела реза хуьлда. Дела кӀентий, вай сема деза шуна, вай дайша лардина долу гӀиллакхаш вай ларо дезаш ду шуна. И воккхачу даккха къинтӀера волийла вай. Когда вы молоды и полны сил, то вам не так просто понять пожилых людей. Они требуют к себе внимания, и порой им непросто угодить. Им может не нравиться стиль вашей одежды и музыки, которую вы слушаете. Однако у них могут быть на то свои причины. И зная их, вам будет проще понимать и уважать старшее поколение. Необходимо постоянное напоминание о таком важном вопросе, как выказывание должного уважения и почёта к старшим. На протяжении сотен лет горские народы трепетно относились к своим предкам. Кавказ всегда славился своим почтительным отношением к старикам. Это основа взаимоотношений между поколениями.